Dzina la Tate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Tikondwere tisekere tosefe chifukwa Ambuye auka kwa akufa ndipo akuti mtendere ukhale nanu. Tosefe tikulakalaka mtendere, tosefe timafuna mtendere. Lero mtendere uja Ambuye akutipatsa. Haleluya, ndi nyimbo yathu. We are Easter people, ndife anthu amene Pasaka, ndife anthu amene kuka kwa Ambuye ndi moyo wathu ndi fungo lathu latsopano. Ndikulandireni abale ndi alongo pano pa Tiyankhule na Ambuye. Lero ndi la Mulungu la Pasaka, ndi chimwemwe chokha. Haleluya, ujanaso anthu aitali wabwerera. Ulemu kwa Mulungu kumwamba, mtendere pansi pano, ndipo inu ndi ine tikhale anthu amene tikulandira madalitso a Mulungu. Mawu athu oyamba akuchokera m'buku la Ntchito za Atumwi, mutu wa 10 ndi 34 kulekeza 43. Umboni wa Petro amene akulalika mwamphamvu, amene akuchitira umboni kuti Yesu adauka kwa akufa, amalalika mwamphamvu. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Mr. Elton Kagwa kuchokera mu Archdiocese ya Lilongwe. Ndipo salimo yathu tsiku la lero ndi salimo 118. Lero ndilo tsiku limene chauta walipanga. Tiyeni tikondwere ndi kusangalala. Tikondwera ndi kusangalala chani? Thokozani chauta pakuti ngwabwino, ndipo chikondi chake nchamuyaya. Aisraeli anene kuti chikondi chake nchamuyaya. Lero ndilo tsiku limene chauta walipanga. Tiyeni tikondwerere ndi kusangalala. Chauta walipanga tsiku la lero, tsiku limene limatisandutsa Khristu. Tisayiwale tu mawu ake nkunena kuti tsiku lotsatira sabata ya Ayuda. We are not Jews, we are Christians. Tsono ife tikukondwerera kuti Mulungu akutilenganso mwatsopano. Mawu athu achiwiri akuchokera mkalata ya Paulo yolembera Akolose, mutu wa 3 ndi 1 kulekeza 4. Abale, ikani mtima pa zinthu zakumwamba tsopano, osati zapansi pano. Muzifunafuna zakumwamba. Amene akutiwerengera mawu achiwiri ndi Mayi Tina Kandodo kuchokera ku Our Lady of Africa Cathedral mu Archdiocese ya Lilongwe. Ndipo mawu athu amuthenga wabwino ndi monga adalembera Yohane Oyera, mutu wa 20 ndi 1 kulekeza 9. Tisadabwe ansembe akawerenga Marko 16:1-7 ndi zololedwanso. Amene akutiwerengera mawu amthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Francis Damaseke kuchokera ku Episcopal Conference of Malawi, ECM. Tiyeninso abale, mwachidule koma mwachimwemwe tisinkhesinkhe limodzi. Mawu oyamba. Atafika ku Kesareya, Petro adachitira Yesu Khristu umboni wakuti iye ndiye mpulumutsi olonjezedwa uja, pakuti Mulungu adamuukitsa kwa akufa. Mawu a m'buku la Ntchito za Atumwi. Petro adayamba kulankhula nati, mudziwa zimene zidachitika ku Yudeya konse, kuyambira ku Galileya pambuyo pa ubatizo umene Yohane ankalalika. Mudziwa za Yesu wa ku Nazareti, kuti Mulungu adamudzoza ndi Mzimu Woyera ndi mphamvu. Ndipo popeza kuti Mulungu anali naye, adapita posepose ali kuchita ntchito zabwino ndi kuchititsa onse osautsidwa ndi Satana. Ife ndife mboni za zonse zimene adachita m'dziko la Ayuda ndiponso ku Yerusalemu. Adamupha iye pakumpachika pa mtanda, koma Mulungu adamuukitsa kwa akufa pa tsiku lachitatu lake, nalola kuti aonekere poyera. Sadaonekere kwa anthu onse ayi, koma kwa mboni zimene Mulungu adazisankhiratu. Adaonekera kwa ife amene tidadya ndi kumwa naye pamodzi, atauka kwa akufa. Ndipo adatilamula kulalikira Aisraeli onse ndi kuchita umboni kuti iyeyo ndiye amene Mulungu adamusankha kukhala oweruza anthu amoyo ndi akufa onse. Aneneri onse adamchitira iyeyo umboni ndi kunena kuti chifukwa cha dzina lake Mulungu adzakhululukira machimo a munthu aliyense wokhulupirira iyeyo. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Mawu ankalata ya Paulo oyera kwa Kolose. Abale, munaukitsidwa pamodzi ndi Khristu.
Sono ikani mtima wanu pa zinthu zakumwamba, kumene Khristu ali kukhala kudzanja lamanja la Mulungu. Muzifunafuna zakumwamba osati zapansi pano, pakuti mudafa ndipo moyo wanu ngobisika pamodzi ndi Khristu mwa Mulungu. Khristu ndiye moyo wanu, ndipo pamene iye adzaonekere, inunso mudzaonekera mu ulemerero wake pamodzi naye. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawa mu Uthenga Wabwino monga adalembera Yohane Oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Mutu wa 20 ndi 1 kulekeza 9. Mamawa kusanache tsiku lotsatira sabata ya Ayuda, Mariya wa ku Magadala anadza ku manda a Yesu. Adaona mwala utachotsedwa kale pa khomo pa mandawo. Tsono adathamanga nakafika kwa Simoni Petro ndi kwa ophunzira wina uja amene ankamkonda kwambiri. Adawauza kuti awachotsa Ambuye m'manda ndipo sitikudziwa kumene awayika. Pamenepo Petro ndi ophunzira wina uja adathamanga pamodzi kupita ku manda. Onse awiri adathamanga pamodzi, koma ophunzira wina uja adathamanga kopambana Petro, nayamba ndiye kufika m'mandamo. Adawerama naona nsalu zija zili potero, koma iye sadalowemo. Simoni Petro adafika ali kumtsatira, adalowa m'mandamo. Adaona nsalu zija zili khale potero, ndipo nsalu imene inali kumutu kwake. Nsaluyo sinali pamodzi ndi nsalu zina zija, koma padera payo khayopindapinda. Pamenepo ophunzira wina uja amene adayambira kufika ku manda adalowanso. Ataona zimenezi adakhulupirira. Mpaka nthawi imeneyo analasa anazindikire malembo akuti iye adzayenera kuuka kwa akufa. Uthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Tikondwere tisekere tonse chifukwa Ambuye auka kwa akufa. Anthu nonse musekere, Yesu mfumu wamtendere, anauka lero lomwe. Haleluya, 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 haleluya. Tsiku lomwe ophunzira anasonkhanira nyumba, anali kuchita mantha. Haleluya, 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 haleluya. Lero ndi tsiku la chimwemwe. Ndi tsiku la chimwemwe chifukwa chani? Pasaka ndi munthu. Pasaka is not an event. Ndiyeno titokhala kuti tili m'maluzi, titokhala kuti taferedwa, titokhala kuti atichotsa ntchito, titokhala kuti atinamiziridwa, titokhala kuti tili m'mavuto osiyanasiyana, titokhala kuti tikudwala, koma Pasaka ikutipempha kuti tisekerere. Chifukwa chani? Timwemwetere. Chifukwa chani? Chifukwa Pasaka si mavuto. Chifukwa chonena kuti Pasaka si event ya kuti basi tika mipando tivinavina. Pasaka ndi munthu. Pasaka ndi Mbuye wathu Yesu Khristu. Chifukwa chake tikuyenera kukondwerera. Chifukwa chonena kuti iye ali nafe. Chifukwa chonena kuti iye amakhala nafe. Chifukwa chonena kuti iye wagonjetsa imfa. Lero tikufunsa ndi Paulo mujamafusira pa 1 Korinto 15:55 kuti oh death, where is thy sting? Iwe imfa mbola yako ili kuti ingatisautse mtendere. Ambuye lero akunena kuti ndogonjetsa ndi opambana. Tikuyenera tikondwere tisekerere. Pamene tikukondwera ndi kusekerera, iyeyo akutionetsa zinthu zingapo zoyenera kuzilingalira. Choyamba akunena kuti tsiku lotsatira sabata ya Ayuda adauka kwa akufa. Mmene ankamuzuza muja, mmene ankamutsira malovu muja, mmene ankamuyimba muja kuti tsika pa mtanda uone, iwo ankaona ngati athana naye. Mmene ankayika chimwala pa manda paja ankaona ngati athana naye. Koma Yesu akuuka kwa akufa akutionetsa kuti masiku sayima, tsoka silima, mavuto sayima. Zomwe tinakumana nazo dzulo lija ulendo kupitirira ndi mkuja wake auka kwa akufa. Tsiku lotsatira sabata ya Ayuda auka kwa akufa atilenganso mwatsopano. Tisataye mtima, moyo suyima pamodzimodzi.
Mulungu wathu amachita zonse mwa dongosolo. Chifukwa cha dongosolo limeneli tikuona kuti atauka kwa akufa akupindapinda salu. Oda ambiri ndife anthu achipwirikiti, ambiri sitifuna kusamala pamene tili. Ambuye Yesu is orderly in such a way that ifeso tikuyenera timpange emulate kukhala anthu aukhondo, ukhondo kuzimu, ukhondo kuthupi. Komatu nkhani yonena kuti tsiku lotsatira sabata Ayuda sinathe, chifukwa chonena kuti Ayuda amakhulupirira kuti tsiku lawo lopambana ndi tsiku la sabata loweruka, titha kutero kuti timvane kwathu kuno. Koma Ambuye Yesu adauka kwa akufa tsiku lotsatira sabata ya Ayuda, adatumiza Mzimu Woyera tsiku lotsatira sabata ya Ayuda, amaonekera ophunzira ake tsiku lotsatira sabata ya Ayuda, adakwera kumwamba tsiku lotsatira sabata ya Ayuda, adatumiza Mzimu Woyera tsiku lotsatira sabata ya Ayuda. Mwachidule Yohana akamalemba m'buku la chivumbulutso amati pa tsiku la Ambuye ndidaona zinthu zozizwitsa. Likutchulidwa tsiku la Ambuye chifukwa Ambuye adauka kwa akufa. Inu ndine ndife akhristu chifukwa cha tsiku lotsatira sabata ya Ayuda. Tisiye kumakangana nkhani zoti timapemphera tsiku ili tsiku ilo, ayi. Ife adatilenga mwatsopano. Akanakhala kuti Ambuye Yesu sadauke kwa akufa, chimwemwe chathu, chikondi chathu, kumwemwetera kwathu kunali kopanda tanthauzo. Choncho tayankha funso lonena kuti nchifukwa chani timapemphera tsiku la Mulungu kusiyana ndi tsiku loweruka. Tsiku loweruka ndi tsiku la sabata ya Ayuda. Adathamanga kumanda ophunzira aja. Apetro namabantha, koma atafika kumanda adachita mantha kumudikira Petro kuti alowemo. Mutokhala wanzeru, mutokhala otchuka, mutokhala odziwa zinthu, but respect order in the church, respect order in the community. Kuli zinthu zina amayenera atsegule ndi mwini tambeyo. Ambuye Yesu lero akunena kuti oko Yohane utambira kufika ndiwe kumanja. Wait for Peter because he has the keys. Ndipo pamene Petro atalowa akuti ophunzira wina uja adakhulupirira kuti Yesu akadi kwa akufa. If amene we are privileged to have first hand information of events, tathandize anzathu kuti adziwe zoona za Mulungu, zoona za dziko, zoona za moyo. Tilipo anthu ena amene Mulungu adatika in a privileged position like Peter, amene siti kuwathandiza ena kuti moyo wawo usinthe. Tathandize anthu ena kuti moyo wawo usinthe kuthupi, moyo wawo usinthe kuzimu. Ndipo tikapitiriza kumawerenga malemba osiyanasiyana anyengo ino ya Pasaka, timva kuti pena Maria uja amene akuti adaona ngati Ambuye Yesu amanda muja wacho otsakaika mtembo wawo kuti akukumana naye koma sadamzindikire. Ndimafuna timalize ndi fundo ziwiri zimenezi poyang'ana moyo wa Maria wa ku Magadala. Choyambirira nchonena kuti pamene ophunzira ena onse aja adabwerera ku Yerusalemu nkumanena kuti Yesu uja tathana naye, Yesu uja wayikidwa m'manda, anthu onse nkumati zonse zatha. Maria anapitiriza kumansakasaka Yesu. Ngakhale Yesu amakhulupirira kuti wafedwa, ngakhale Yesu amakhulupirira kuti wafa, Mary did not stop searching for Jesus. He was looking for Jesus even if it were the dead Jesus. Inu ndine osasiya kumsaka Yesu. Ambiri tidasiya kumsaka Yesu because we think Jesus is dead. Tukhulupirira kuti Mulungu adafa. Ayi. Mulungu ndi wamoyo, Mulungu lero wauka kwa akufa, Mulungu sadzafanso, Mulungu akutionetsa kuti adapambana ifa once and for all. Inu ndine zilipo nthawi zina monga ophunzira aja timabwerera ku Yerusalemu. Timaona ngati Mulungu sakuyankha. Timaona ngati tapemphera nthawi yayitali. Timaona ngati talira nthawi yayitali. Then we give up. Be like Mary of Magdalene, who did not give up. He kept on searching for Jesus. In the end, he met the living Jesus. In the end, you meet the living Jesus. Tisasiye kumsaka Yesu. Chachiwiri, Ambuye Yesu, Maria pamene amanena kuti ati kumamuuza Yesu, chonde bambo ngati mwatenga ndinu, mundiuze kumene mwakaonetsa mtembo wake. That was the love for Jesus. Nde Ambuye Yesu akunena kuti Mary. Atangomutchula dzina, Mulungu amatitchula mayina athu, amatidziwa tikanali m'mimba mwa mayi athu. Akuti Mary ananena kuti aphunzitsi, teacher, Rabbon. Nde anamuwuza kuti usandigwire, pita kwa abale yanga. Ukawuze kuti tikakumane, kumalo amene dawauza kuti tikakumane. Izi zotiphunzitsa chani? Why Jesus anamuwuza kuti asamugwire? The reason Jesus sakufuna ubale wathu ndiyeyo ukhalenso only physical. Ubale wathu tsopano ukhale spiritual. Ukhale ubale wa kuuzimu. Ubale wa kuuzimu ndi ubale osakakamira kugwiritsitsa zinthu. Ndi ubale umene tikakumana ndi Yesu tipite kukathandizanso ena kuti amuone Yesuyo. Ambiri timati Yesu akatichitira zabwino. We keep him to ourselves. Like Mary, we want to embrace Jesus and to be our Jesus, to be my God, to be my everything. Jesus is saying, yes, I'm the risen Christ, but go to your brothers and sisters and tell them that I'm risen. Ino ndine tisamsunge Yesu akatichitira zabwino. Timgawe Yesu, timpititse akafalikire akafike kwa anthu onse.
Ambuyesu, pamene tikukondwerera kuti mwagonjetsa imfa, tilengeni mwatsopano, tipatseni mtendere, tithandizeni kusiya nyimbo zakale. Lero mwatiuza mmawa Salimo kuti imbirani chauta nyimbo yatsopano, mwatiuza kuti mukulenga dziko latsopano, mwatiuza kuti lero ndi tsiku limene inu mwalipanga. Nyimbo yakale ndi kukhala munthu waulesi, nyimbo yakale ndi kukhala munthu odzikonda, nyimbo yakale ndi kukhala anthu okwirana pabanja, nyimbo ndi kumasunga mangawa, nyimbo yakale ndi kusapereka mtulo, nyimbo yakale ndi kumalandira Eucharistia tisanalape, nyimbo yakale ndi kumafunira anzathu zoyipa, nyimbo yakale ndi kukhala munthu waumve, nyimbo yakale aliyense athoyika nyimbo ya list ya nyimbo zakale. Lero Ambuyesu akunena kuti nali tsiku limene walipanga, tiimbe nyimbo yatsopano. We are Easter people, we are joyous people, nyimbo yathu ndi Alleluia. Kuuka kwa Ambuye kuli ndi tanthauzo lanji m'moyo mwanu. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.